хилла долу зе дагахь доцчу кепара Дала меттахӀоттойла, вай паччахьо Рамзан-Хьаьжа, Дала дукха вахойла цо, короче, хьавеана ву со, шу дом ховсехь, шу дерриге вай фондера свободный квартираш шу цхьацца дӀатардийр ду. ТӀаккха кхана Ӏуьйранна дуьйна и полный дом тада а долур ду, шу массеран чохь ремонт еш аьлла, шу мебель эца аьлла, массарна а шу дан дезарг массо а гӀуллакхе хьовса аьлла. И ремонт йина яллалца шу цхьана чудахийтина квартирашка, гостиница вай хьовсур ду, тӀаккха полный чу ремонт йина, тӀехулара тадина, чухулара тадина, хьалхалерчул а хаза а долуш, Дала мукъалахь дӀахӀоттур ду-кх вай. Дела реза хуьлда вай паччахьна. Самый коьртаниг цхьа а велла вац, цхьа жима угар хилла иштта боху бара, цхьа а велла вац. Дала мукъалахь, иштта хӀума тӀехӀоттаелча вай паччахьо сразу орца олуш, ша даим ма валлара. Цо телефон туьйху, сиха дӀа а гӀой, цигахь хьажа а хьажа, эцу нахе ала а ала, иштта хьавайтина вара со, цундела Дала мукъалахь. Кханнехь болор бац, паччахьо аьлла волчу тховсехь дӀаболор бу-кх вай. Нах белла, нах богуш бу бохуш. Вай хӀинца первый цу чохь и цӀе яьллачу хенахь жима угар хилча, мел чӀогӀа дийцча жима, цомгуш ца хуьлуш стаг ца вуьсу, велла цхьа а стаг вац, милла а веана, хьаьжча гуш ду, тӀаккха бераш, уьш арадаьхча, царна обследование, мотт ма ца хаьа беран цунна, хӀума хилла ца хилла хьажа, диъ бер детский больнице дигна, мотт ца хууш бер хуьлу, кхидерг хуьлу цунна, хӀума хиллий-те хьажа обследовать. А как и хилча, цунна уже юккъахь массерий ду-кх бераш. Хуур дара массарна, цундела цхьанне цхьа а хилла хӀума дац, уьш детский больницехь ду, уьш хьадалор ду, Дала мукъалахь. Вай ма-аллара, велла стаг ца хилчхьана, диснарг ша дерг решить дийр ду-кх вай. Велла стаг, Дала мукъалахь, цхьа а вац, цундела цхьанне цхьа а Пожарнаш дика хьайзира, адам дика хьайзира, нах спасти бира. Лестницехь нах вахьа бохуш, пожарнаш дика хьайзира. Дела реза хуьлда шуна массарна а, цуьнан дуьхьа тхуна ара мел болчу Дала ял лойла. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала Ӏалашдойла.